panglima perang itu dipimpin Talut. Sing dadi nabi sing tok wahyu niku Daud. Masyhur. Nah, terus Nabi Daud itu sing tok wahyu niku dipandu pikiran gawe baju napa? Perang. Jadi baju perang pertama niku idene sinten? Nabi Daud. Nah, karena dulu itu enggak ada teknologi kados pembakaran terus dipanaskan sekian derajat itu kesuwen. Wong Nabi kok dadi tukang besi kan kesuwen. Ya pangeran sayang mbek Nabi, soalnya terus dikeramatno, dimukjizatno, besi iku koyo napa? Adonan roti, jadi gak perlu dipanasno terus dibentuk pas panas sing mboten repoten. Wah, pas itu ngaji Nabi kok amen terus keramat iso gawe napa? Besi rambut. Lah supaya fleksibel iso digawe gerak iku digawe napa? Khilakon digawe napa? Khilakon digawe kaya rantai. Jadi tetap fleksibel kena digawe napa? Gerak. Niku Wahabi iku rapati seneng ngaji. Senengane nyafirno wong tapi rapati seneng napa? Nah, pangeran yo unik. Jadi pangeran niku nak mbok musyrikno ora. Jadi pangeran gawe makhluk sing sawangane dadi bijak. Iku pangeran. Iku Nabi Daud, iku di panglima perang di sini. Talut iku disahno dadi pemimpin, iku syaratnya iku kudu untuk tabut. Tabut iku peti sing isine bekas-bekasnya Nabi Musa. Ya, jadi kalau kowe nyimpen untuk semuanya kali coba paham ya. Jarene larang ya. Sawi ndapus kabeh gitu. Pengono tenang ya. Sehingga ketika masyarakat itu takut, lalu otoritas Talut menjadi panglima perang itu apa? Baik, singkat cerita Nabi Daud itu terus anak yang biasa, ya anak yang soleh, anak yang biasa. Ada raja dolim, jenis raja apa? Jalul. Raja Jalul itu rival berarti Talut. Singkat cerita Nabi di era itu, di rumah tenan era Nabi di era itu disuruh menghentikan kezaliman atau kekafiran yang dilakoni Jalul. Saya ulang lagi ya, menghentikan kezaliman manane kekafiran di era itu. Terus singkat cerita panglima perang itu dipimpin Talut. Sing dadi nabi sing tok wahyu niku Daud. Masyhur. Nah, terus Nabi Daud itu sing tok wahyu niku dipandu pikiran gawe baju napa? Perang. Jadi baju perang pertama niku idene sinten? Nabi Daud. Nah, karena dulu itu enggak ada teknologi kados pembakaran terus dipanaskan sekian derajat itu kesuwen. Wong Nabi kok dadi tukang besi kan kesuwen. Ya pangeran sayang mbek Nabi, soalnya terus dikeramatno, dimukjizatno, besi iku koyo napa? Adonan roti, jadi gak perlu dipanasno terus dibentuk pas panas sing mboten repoten. Wah, pas itu ngaji Nabi kok amen terus keramat iso gawe napa? Besi rambut besi. Lah supaya fleksibel iso digawe gerak iku digawe napa? Khilakon digawe napa? Khilakon digawe kaya rantai. Jadi tetap fleksibel kena digawe napa? Gerak. Niku Wahabi iku rapati seneng ngaji, senengane nyafirno wong tapi rapati seneng napa? Ngaji. Nah, pangeran yo unik. Jadi pangeran niku nak mbok musyrikno ora gelem. Pangeran gawe makhluk sing sawangane iku dadi pijakan. Iku pangeran. Iku Nabi Talut, Nabi Daud. Iku di panglima perang jenis sinten? Talut. Talut iku disahno dadi pemimpin. Iku syaratnya iku kudu untuk tabut. Tabut iku peti sing isine bekas-bekasnya Nabi Musa. Ya, jadi kalau gue nyimpen untuk semuanya kali coba paham ya. Bicara ini larang ya. Sampai udah terus kabeh gitu. Pengono tenang ya. Sehingga ketika masyarakat itu takut, lalu otoritas Talut menjadi panglima perang itu apa? Itu disebut inna ayata mulkihi ayyatiyakumut tabut sing fihi sakinatum
birrabbikum wa taqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Iki rungono tenan. Berkira pati dadi Wahabi bang. Wahabi ku ya nabi ya, tapi ya kadang ngerondok blotok. Jadi kalau baqiyatul anbiya diabadikan itu bukan syirik. Terus kita percaya makhluk itu enggak. Jika dalam hal ini Wahabi itu sendiri di seluruh dunia sendiri. Turki nyimpen rambutnya Nabi, nyimpen untune Kanjeng Nabi. Jubai Nabi sing dikekno sinten Uwais napa Al-Qur'an. Seluruh dunia itu menyimpan baqiyah. Baqiyah itu sisa-sisa Nabi. Kecuali Wahabi. Wahabi itu gak nyimpen itu, bahkan menganggap itu satu kesalahan besar. Tapi hanya di Mekah saja. Itu saja tidak semua orang Mekah. Ada beberapa orang Mekah yang alim-alim menentang itu. Menentang nak nyimpen itu haram, berarti dianggap halal. Ya utamanya pun Said Muhammad itu fatwa boleh. Dalilnya adalah ketika Tolut disahkan sebagai panglima perang. Itu di antara tandanya adalah inna ayata mulkihi ayyatiyakumut tabut. Jadi Tolut untuk tabut itu peti. Sing peti itu isine sandalin Nabi Musa, pokoknya baqiyah, sisa-sisa sesuatu yang pernah dipakai sinten Nabi Musa. Intinya menyimpan khazanah dari para nabi itu ora sirik. Ya, tapi kene iki kadung salah paham, kadung tukaran. Ini dituduh sirik mergo njaluk rambutnya Kanjeng Nabi, kene nganggep ora sirik, ya ora tau njaluk rambut. Iku kaya wong Wahabi ana wong donga ning wali, jare iku sirik, donga njaluk wali. Ulol muga mati didongakno rugen ora seneng. Wong ziarah ning kiai ku ngenyek. Kok saudarane njaluk kiai wong dongane ngene. Allah maghfir li sayfi ya Allah. Maghfir. Yen guru kula ni jenengan sepuro ya Allah. Nak salah-salah sepuro. Lem mayite ndak deloke kok ado, dianggap njaluk kuburan, ngono Mas paham. Jadi umpama Wahabi kok krungu dongane sing ning kuburan, aku yakin gak nyirikno. Mereka nuduh sirik mergo kita dituduh jaluk kuburan. Sementara wong dongane kuburan ndongakno mayit. Kadang mayit gurune wejek kesolehane iku ditaklek. Allahumma ya Allah ingkana muhsinan fazid fi ihsani. Nak guru kula apik ya apike tambahi. Nak guru kula wong elek, eleke jenengan sepuro. Mulane Nabi ora oleh disolati jenazah. Masa Nabi kok taklek? Kalau dia orang baik maka kafir. Nabi cebok taklek. Apabila ora berarti mulane cara Abdul Qadir kabundut ning berdoa, aku mau nyolati. Ya mau ndongakno, mau salat terus mirip. Mergo nek ndongakno berarti kalau ini orang baik maka begini. Wong nyebut wali barane kalau mbakmu. Nah ini makanya ini kesalahan besar. Bagaimana mungkin orang ziarah kubur darani musyrik perkarane njaluk ning kuburan. Wong deloke kok ado dadi wamin-amin terus gagep njaluk ning kuburan. Padahal dongane iku ndongakno manjit kan. Jadi wis ora sambung blas. Cara sasaran tembak wis blas-blas gak sah. Singkat cerita, Abdul Aziz itu pertama raja Arab Saudi. Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Saud ini sampai kepengen menghilangkan asar nubuwah, termasuk makam Ibrahim macam-macam. Terus di demo ulama sak dunia, termasuk Turki, Afghanistan, Khurasan, sak dunia. Orang kosa Indonesia sak dunia, termasuk Indonesia. Indonesia itu pertama ono NU itu gara-gara nak sing riyen kan sing damel Samratul Raudhah niku namine Mbah Muhyiddin wadi ibadah itu wilasan. Beliau itu mantune Mbah Hasyim Asy'ari ini sing damel naskah di antara ya tentu di antara sing damel naskah napa Samratul Raudhah. Sebab Muhyiddin ya di ibadah itu lasan. Niku terus rembukan singkat cerita, naskah itu dibikin Mbah Asnawi Kudus, supaya orang-orang alim Raden Asnawi menentang kalau asar nubuwah itu dihilangkan. Pemerintahan Saudi tidak berkenan kalau tidak atas nama lembaga, nggak boleh personal. Akhirnya NU minta Belanda, pas itu kan pemerintahan Hindia
Belanda kon ngetok nak NU sebagai jamiah. Jadi jamiah Nahdlatul Ulama. Karena sak grup itu ulama kabeh. Sak grup pasti ulama kabeh. Jadi orang sing ngobong gede orang nyanyi ahlal waton macam-macam pokoknya kabeh ulama. Mung jenenge Nahdlatul Ulama. Gerakane para ulama. Tak itu dibikin. Wes. Karena atas nama lembaga dituruti, sing dituruti yaitu orang rubah Qubbatul Khodro. Ya napa? Qubbatul Khodro. Makome Nabi itu istilahnya paling keren napa? Qubbatul Khodro. Napa? Qubah napa? Ijo apa biru Khodro? Ijo. Kalau nu rada buta warna ijo. Kayak rogen itu kuning tak ireng. Amripatku darani ireng sebenarnya. Kalau nu rapati napa? Rada buta warna bukan apa. Mulane di sana watil kalkub batul khodro wa fiha nabiyyun nururu yajlul hoyai. Jadi watil kalkubna diturut. Terus ada permintaan kedua, Masjid Haram milik 4 mazhab. Jadi di sini Masjid Haram itu ada Halaqah, Malikiyah, Hanafiyah, Malikiyah, Syafi'iyah, Hambaliyah. Nah, ini enggak dituruti. Semua guru-guru yang non-Wahabi enggak. Jadi wong sudah rapati ro sejarah nak darani ku Arab Saudi. Mestine ku keliru. Kowe muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno, Indonesia Soeharto. Sak itu jenenge wong. Jenenge wong putune dadi raja terus Arab Saudi. Jadi padha karo muni Indonesia Soeharto, Indonesia Soekarno. Nah, tapi wong saiki serah ro malah-malah Arab. Tapi kalau mboten nate keterucut Arab Saudi. Mending dikus Arab Saudi, Arab. tapi sudah di bahasa internasional akhirnya kita terpaksa nih. Arab Saudi jenenge wong. Iku Abdul Aziz bin Abdul Rahman bin Saud. Mungkin raro. Nah, mau itu ora roh. Nah, aku mulang sampeyan niku mbok rahmat musibah ya raro. Ben kita tak terang. Artinya nak kowe ada sok ngilangi syirik, terus anti sejarah itu tidak bisa. Berarti yaitu Musa, sisa-sisa yang ditinggal Nabi Musa itu disimpan toh. Bahkan otoritas Taurat jadi panglima perang, nak disahno dengan nyekel kabut, yaitu inna ayata multi ayat yakumut tabutu fi sakinatum berrabbikum wa taqiyatum mimma taraka al Musa wa al Haruna tahmiluhul. Jadi dokumentasi ku rasire. Jadi misalnya aku mati terus Rukin nyolong ketuku, yo rasire, yo nyolong ngono wae, paham? Jadi ora rasire yo nyolong ngono wae, paham? Paham ya? Lah, terus dekne misalnya mulang tafsir Jalalain, aku sewantok wasiat Gus Ba ketunan. Nah, dekne terbukti macane persis ya tenan untuk wasiat. Nek gloyor ya bodoh iki. Kan karena gampang. Jadi orang ono nabi kecuali makhluk. Saya ini ya makhluk sing ditinggal kecuali dikenang oleh nabi berikutnya. Nabi Musa udah tongkat. Orang berani sirik. Mungkin ini percaya be makhluk. Tukaran be Fir'aun andalannya yo. Sirik itu. Gawa tongkat, gawa akeh. Berarti Nabi Musa sirik. Makanya dalam bab ini Wahabi itu sembrono. Dalam hal ini, mungkin dalam hal lain mungkin mereka baik ya banyak lah namanya orang kebaikannya juga banyak. Tapi saya pastikan di bab-bab seperti ini kita tidak bisa sependapat dengan Wahabi karena Quran yang nerangno Nabi Musa nyekel. Nah, keutamaan biru Nabi Taurat nyekel bahwa tabu. Dan itu mansus eksplisit di Quran. Nah, ini masalah. Terus ziarah kubur kayak ngoten, kita dituduh sirik kan mergo jare njaluk kuburan. Mana ada orang yang ziarah njaluk kuburan? Jajal kisah itu nggak orang tuamu ki, ning sing wis mati. Sing mbok apali ya. Oh matal qabrahu rodotan min riyadil jinan wala tajal qabrahu kufrotan min khufarin. Ya Allah jadikan kuburan bapak saya ini pertamanan surga. Jangan jadikan apa? Kufrotan kubangan neraka. Kita ini memintakan mayat apa minta kepada mayat? Memintakan mayat supaya disepuro. Terus deloke kok adoh. Paham ya? Disutem kok adoh. Amin. Amin. Sono sing ambek nyekel patok, kasil sirik. Paham ya? Terus bar ngono mangan-mangan.
tambah sirik. Mulane masyhur Sayyid Muhammad riyen nak dukun ngendikane masyhur nang murid-murid. Ojo ngukumi sirik sik dirungokno dongane iku piye? Maksudnya kon nguping dongane iku. Jadi ini penting ya, makanya ojo gruda-grudu. Pemurnian Islam dari sirik. Yo, maksudnya ngaji. Kowe nek ora percaya pendapat, yo ngaji Quran urut. Nanti di Quran itu ada beberapa cerita yang khazanah itu diabadikan. Itu mau waqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul. Terus ketiga menyangkut makom Ibrahim. Pokoknya tenang. Soalnya hati ini mudah. Mau Pak Armanto sajane apa tak jak nyanyi makhluk yang ini suaranya elek ya elek mulai ra usah. Mustafa ya elek, Rokan ya elek. Elek terus kok ngadeg tetep pendik males repot kan. Terus wingi kula mun makhluk yang bolak-balik. Kula mulut niki dibaan ping 4, kalian yai ping kalih ping sarang, setengah laruan ping kalih. Pun seniku mak. Kula ketiga, rumono tenan awas benar. Saya dalam banyak hal mungkin sependapat dengan Wahabi, yang benar juga banyak. Tapi dalam hal seperti ini kita tidak bisa sependapat. Ketiga makom Ibrahim. Teman tak cerita. Nabi Muhammad itu lahir dia jawab situ-situ. Mekah kan, yakin. Terus Nabi uripe kabeh ning liyane Nabi Muhammad. Teng Palestina. Nabi Ibrahim lahir di Palestina. Utawa Israel lah cara bahasa internasional. Israel kok lahir ning Israel, tapi ora Israel negara, Israel Bani Israel. Nabi Muhammad itu lahir di Mekah. Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib bin Hashim terus. Terus wong semua nabi itu neng Palestina. Nabi Yahya neng Palestina, Nabi Isa neng Palestina, Nabi Ibrahim Palestina, Nabi Dawud Palestina, Yusuf neng Palestina, Yakub neng Palestina, Ishak wis piro? Ora tau apal kaya aku. Wae ning Palestina. Sehingga jadi konsensus internasional orang Yahudi, Nabi itu kudu wong Palestina, mimbani Israel, turunan sinten? Israel itu sinten? Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sinten Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nama lainnya Yakub nama Israel. Mulane ya Bani Israel itu turunan gene Nabi sinten? Yakub. Jadi orang harus orang Israel. Singkat cerita, lama-lama ada orang bernama Muhammad memproklamirkan diri kalau beliau itu Nabi. Ngenyak wong Yahudi. Yahudi itu sudah banyak hidup di Medina, di Yasrib. Saya ulang lagi, orang Yahudi pas itu sudah banyak hidup di Yasrib. Dan mereka dengar kalau akan ada Nabi di akhir zaman. Pikiran mereka ya lahirnya di Palestina. Awas kita. Ternyata ada Nabi akhir zaman yang didengung-dengungkan mereka, diagung-agungkan mereka. Mereka ini orang Yahudi Nasrani. Malah lahirnya di Mekah. Kan aneh. Ya mau misalnya orang ketua wali kok lahir di Beduan kan ya aneh iki piye. Kalau orang wong alim mau Beduan mau kan kaget kok iso. Nah, sebenarnya transferan kan terus konangan misalnya itu orangnya misalnya itu. Nah. Kemudian akhirnya wong Yasrib pemuda-pemuda Yasrib sing kemudian nanti disebut wong Ansor. Mau Mekah digolek, sapa to jenenge Muhammad? Wong Yahudi digolek. Jebule pas Nabi dakwah ning musim haji. Pengono tenan, iki maulid tenan. Dan kalau niati murid, tapi rasanya aja udah suaranya elek dari malam kok. Nah, suara Nabi gak apa-apa. Tapi syaratnya wapi tenan. Mergo salah paham elek malah. Singkat cerita diparani Mbak Bunda Yasrib, jumlahnya 40. Ketemu sing jenenge Muhammad. Wong yang ganteng, dakwahe hak, kalimatnya ya hak, semuanya hak, iman kabeh. Ketemu mbek Nabi ning Aqabah ula. Aqabah itu lereng gunung Mina. Nabi pas itu di Mekah sudah jadi Nabi sekitar 9 tahun. Pinten sekitar 9 tahun dan itu sama sekali gak ada yang iman kecuali 1-2 orang. Nabi tersiksa sekali cuma. Kemana-mana diusir. Akhirnya orang-orang Yasrib ini, innaka la rasulullah haqqan, kamu adalah Rasulullah haqqan. Kita sudah dengar tetangga-tetangga kita yang Yahudi Nasrani muji-muji jenengan Nabi, Nabiun muntazir, Nabi yang ditunggu-tunggu.
Akhirnya dari kanjeng Nabi, mayyumi ini falahul jannah. Siapa yang bisa cara saya ini fasilitasi aku, falahul jannah. Wah, wong Ansor seneng. Kita ya Rasulullah siap menampung jenengan hatta ubal tiga kalam Rabbi sehingga saya bisa menyampaikan kalam-kalamnya Allah. Sebagian riwayat risalah taruh. Oke, jenengan urip nang Madinah. Terus jare Nabi, aku iki dimusuhi wong sak Mekah. Lah aku diserang Mekah piye? Namna'uka bima namna'u bihi anfusana wa abna'ana wa nisa'ana. Kita akan mati-matian bela jenengan sebagaimana kita bela anak kita, istri kita dan semuanya. Nabi setuju, terus orang-orang Ansor itu orangnya cerdas, tapi jangan tahun ini ya Rasulullah. Jenengan utus satu orang yang akan mendakwakan Islam di sana, mengajarkan Quran. Oke, kata Nabi, terus disuruhlah namanya Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ini kemudian datang ke Medina. Semua orang diajari Quran. Makanya nggak ada satu rumah pun di Medina kecuali sudah ada seorang mukmin. Sehingga fasal Islam fil Madinah. Yasrib dulu namanya masih Yasrib. Angger wong sak omah mesti ono sing Islam. Sampai Islam itu mayoritas hanya dalam waktu setahun diulang Mus'ab bin Umair sama 70 pemuda Yasrib. Islam mayoritas di Medina. Sehingga dengan demikian pas Rasulullah hijrah di Medina, iku wong Medina nyambut ning dhuwur-dhuwur gunung, ning gone papan-papan rumah, ning gone atap-atap rumah, waqala al-badru alaina min saniyati. Mestine dia mikir, wong Nabi ku urung tau dakwah ning Medina kok datang pertama langsung disambut tola al-badru. Ayo aneh. Wong rong roh rasane dakwah, rong roh rasane bina kok langsung disambut karena ini sudah hasil binaane sahabat Ansor sing periode pertama disebut Aqabah napa ulah. Ngono. Wes. Buareng Nabi teng Madinah, ganteng. Terus gak mungkin mana dzarafi wajhi alima anna laysa biwajhin kadzab. Orang melihat wajahnya Nabi pasti yakin dia itu tidak pembohong. Wong Madinah iman kafir. Akhirnya Yahudi Nasrani ngelah. Enggak ini Muhammad yang ada di Taurat dan Injil, enggak ini pokoknya. Karena Nabi itu ciri khasnya adalah turunan Ibrahim. Wah, wong Ansor ya rada keper, waduh. Nabi kok wong Mekah. Mestinya Nabi kok wong Palestina. Itu terus Allah nurun ayat fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Muhammad itu senajan ta wong Mekah tapi jelas-jelas turunan Ibrahim. Bukti nak Ibrahim tahu ning Mekah yaiku kakinya terinjakkan ning gone makom Ibrahim. Artinya apa? Makom Ibrahim bukti otentik nak Ibrahim tahu urip ning Mekah dan itu menjadi bukti otentik. Nak Muhammad iku ya turunane Nabi. Yaiku Ibrahim tahu urip teng pundi? Fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Ibrahim. Makom Ibrahim batu sing diinjak Ibrahim ketika bangun Ka'bah sing bekas kaki ini sinten? Nabi. Lah saiki bayang. Mergo Muhammad iku disangsekno nasabe iku wong ndi kok cucu dadi nabi. Paham ya? Asal usule piye kok dadi nabi? Allah jawab fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Ya saiki misale makom Ibrahim diilangi. Terus nanti wong lali nak Nabi Ibrahim tahu apa. Terus wong runut nasabe Nabi Muhammad itu piye? Itu hebatnya kitab berjanji. Kitab berjanji itu pertama muji Nabi, itu kedua bakas nasab. Pertama muqaddimah, hamdalah basmalah tentu. Yang kedua bahwa ba'du fa'aqulu huwa Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi humitat fisolubus syariah. Karena yang jadi soal Nabi adalah nasabnya. Ya kayak aku lah misalnya. Nembujuan kok ana wong alim wae selalu sulit piye? Kan mesti wong lacak. Digoleki. Ruhe wong iki tau ngaji ning kene mbae ning kene. Kok iso? Nah, ketika dilacak ternyata Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Hasyim sampai bin Adnan. Nah, pas Adnan iki jenenge wa Adnanu bila raibin intadzabil ulumin nasabiyah ila dzatihi Ismail nisbatuhu wa sehingga terus klop sampai sebagian orang Yahudi akhirnya iman mereka ngerti Muhammad sesuai definisi Nabi yaitu turunan Israel yaitu lewat jalur Ismail bin Ibrahim. Dan bukti Ibrahim pernah di Mekah adalah pernah menginjakkan kakinya ketika bangun Ka'bah. Mulane wattakhidhu min maqami Ibrahim
Lah saiki misale terus zaman iku makom Ibrahim dibuat. Terus ora ana bukti otentik nek Ibrahim tau urip ning Mekah. Ra gak ana bukti nek Muhammad turunane Nah, itu yang kita menolak ila yaumil kiamah. Makanya terus ana komite Hijaz itu menolak. Jadi dulu berdirinya NU berdiri jadi NU lucu berdiri di Indonesia tapi untuk merespon politik yang ada di Arab. Ada negosiasi terkait. Neng di? Soalnya ibu pinter oleh. Tapi ya sebenarnya Arab Saudi, harus jadi bahasa, no? Ya tapi Arab darurat, Arab tidak, no? Ya oke benar. Jadi wong itu ojo keman namanya nyirip no wong iyo. Mereka nyimpen, sing penting nyimpen tok loh. Orang bawa imani, nah bawa imani ya sirik tenang. Misalnya kita nganggu akik selamat. Karena pada nganggu akik serempet, gara-gara nganggu akik serempet. Yo kacau orang itu kacau. Gua pulang udah akik paling larang belum mau. Tapi bukan nanti pulang gue, darah ini jaduk malah repot. Bapak nu gak ada akik. Zaman bapak sugeng apa dijoli mobil. Misalnya ini untuk wasiat itu. Santri-santriin bapak protes lagi, mau kejaran pulang. Coba orang, ya perkara ini mau sejarah ini jaduk. Petak dol langsung nunggu secara rencana nol. Nganti saat ini saya ono cuma di seket juta, tapi tak. Kok sini waris nak mau. Tiga bapak kok terus adol-adol. Tapi rata adol khawatir sirik, no? Apa aja ono bos? Dol nyate kelakar, no? Nyate perang tahun. Zaman bapak saya seket juta saja. Dua itu kenapa? Tapi orang krono ketoro jimat itu jenis batunya itu jenis batu saya. Gue cedolong gue, wah gue ini paham ya? Makanya gue yo mikir kok, angger iktimat barang mbak arani sirik ya. Berarti Nabi Musa rak sirik nyekel tongkat ngalor ngidul tukaran yo nganggo nyeblak segoro yo nganggo tongkat. Sirik itu nganggo tongkat sakti. Sebuah anggap Harry Potter. Enggak usah apa. Terbang sembrono yo harus ngono. Boy wong biasa wae, misale nang nggawa tongkat ya, nek wong tuwa e dienggo tekan. Nah, oke nek dienggo demo kan didelok wae. Wis biasa wae ora usah berlebihan darane apa. Nabi Musa nggo tongkat itu ditakoki pangeran jawabane yo lucu. Wa matil kabiyaminika ya Musa. Sing mbok gowo ngalor ngidul ku apa? Qala ya aso ya atawakkal alaiha wa husyu bi ala ghanami wa li fiha ma'aribu. Ora niki tongkat Gusti. Tak ngene iku lho ngobrai wedhus. Lah kok sirik piye mudine darani tongkat ya sederhana tak nggo ngobrai wedhus. Kalian niku lho Gusti nak mek rambanan ku tak nggo dadi rambanan kok ning dhuwur. Nabi Musa ora menangi ana gethek ngene. Dadi yo nganggo tongkat iku terus ditebas-tebasno kok godhonge docep. Ya ceblok iku dipangan. Terus dadi dene sederhana, atawakkau 'alaiha wa ahusyu biya 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribu. Sawa dawa qala alqiya ya Musa fa alqaha fa hiya hayyatun. Saiki ceblokno dadi ula. Ketika tongkat dadi ula, keyakinan Nabi Musa karena kekuatan tongkat apa kersane Allah? Kersane. Cuma nganggo sarana tongkat. Nah misalnya saya kira usah tongkat sing dadi ula sikile, Nabi Musa kelangan sikil, paham? Kok yo mikir, paham? Lah yo misale ora usah tongkat. Paham? Sikil apa itu dadi ula, malah kelangan sikil. Jadi wis bener ana tongkat itu. Jadi iso objek ya pengganti. Jadi pun mikir. Ojo geman yo menamuni sirik ojo geman. Sakit. Wong Islam ku wis bisa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Mosok kira percaya be wong Islam. Wong Islam kabeh nak wiridan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allah itu dat sing sitok sing gak ana sekutu sama. Ya yo kabeh ra wis muni ngono. Kok isih mbok curigai sih? Iku bangun. Saiki wong ora iso ngaji. Angger wong nyimpen apa jare sirik. Lah nabi apa Paulus itu ora nyimpen. Kulo sakniki udah duwe. Kulo nu jadi tongkat tinggalane bapak. Bahkan kulo di penjalin tinggalane bapak jenenge Mbah Sam. Biyen zaman era perang PKI terkenal Imam Sarang di apa?
Pejalin jadi nak disabet no PKI no mati nak ra PKI orang mati. Masyhur pejalin. Nek perlu cek duwe. Ana wonten cerita lucu tadi wonten tiyang niku kusir duka. Mbok gak jarak, mbok piye mbok jajal gowo penjalin itu suwabet no carane mati. Bareng cerita kok carane PKI. Saya sabut nona wedhusku terus gak mati. Mergo wedhusku iku gak ya. Jadi bawae mati jarane iku terus dalan sabut wah suwati kok. Wah ku asli kok tak sabut nona jaranku iku. Ora perkara asli berarti jarane iku. Nah nyimpen seperti itu tidak dosa, juga tidak syirik. Ini hanya untuk mengenang di era perju. Coba sekarang orang nyimpen misalnya apa kursi yang dipakai perjanjian apa meja bunda lingkar jadi kan ya banyak yang masih megang kursinya, sing bekas emosi ini, Ponegoro sampai ngecap tangan, banyak yang nyimpen serbannya. Lah nak ngono wong sing jaga museum sirik kabeh. Nah, lah apa saya ke Arab Saudi duwe museum Ka'bah? Ning kono ana kiswah Ka'bah tahun piro betul. Apa sirik bisa? Yo repot. Lah mulane ngaji lu ya kita proporsional. Piye-piye tolong itu nanti ini benar. Inna ayatamul bihi ayyatiyakum takut nama fihi sakinatum mirrabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Jadi pun kula nu mboten gedeng Wahabi mboten. Banyak hal yang mereka baik ya kita fair. Tapi dalam fatwa-fatwa mensirik seperti itu kita ada. Dan saya yakin ulamanya juga tidak seperti itu. Saya yakin karena ulama rata-rata insaf tetap. Ya ulama di mana-mana ya gampang insaf, gampang apa? Fair, kenapa? Gampang kenapa? Fair. Ya sama lah seperti kita. Untuk menunjukkan senang NKRI ya kita semuanya mencintai NKRI. Dengan segala caranya masing-masing. Dan pasti semua kita mencintai negara Republik Indonesia. Saat kita mengkritik pejabat, kadang pejabat itu senang pejabat berarti rasa senang Indonesia. Ya udah begitu. Pejabat itu beda mbak negara. Sama orang gedeng kiai terus gedeng Islam ya buat tentapaan kiai tanggamu itu medit mestinya ke gedeng. Terus gedeng kiai berarti gedeng Islam, gedeng jenengan bukan gedeng Islam. Mereka tepaan jenengan medit tadi kalau gedeng. Paham ya? Gedeng pejabat ramsi gedeng negara, gedeng kiai ramsi gedeng Islam. Gue wong beda. Nah, kayak misalnya bojomu mantel bojo ora ono gunane. Berarti wani wong lanang gawe kanjeng Nabi lanat al malaika. Mesti wong lanang sing ra koyo kowe sih. Gue wong proporsional apa? Proporsional. Ya lengi-lengi dari kula suwon sangat gitu. Terus sehingga makam Ibrahim ini penting sekali karena itu bukti otentik Nabi Ibrahim nanti urip teng Mekah. Ini penting sekali karena definisi Nabi itu harus turunan Nabi. Ya. Kalau turunan Nabi itu aneh, wong Muhammad wong Mekah, Nabi Ibrahim wong Palestina. Ternyata setelah dilacak Nabi Ibrahim nanti urip teng Mekah. Jadi ketika Nabi Ibrahim dia anak Mbah Hajar pindah ke Mekah, masyhur terus akhirnya kurang banyu. Ismail kecet-kecet terus akhirnya jadi banyu apa? Zamzam. Hajar boleh banyu sampai Sofa Marwah dikenang jadi sa'i. Jadi ini sekian bukti itu membuktikan nak Ibrahim tahun yang Mekah. Ono sa'i yang mergo Hajar boleh banyu, ono Zamzam mergo bagi Ismail kecet-kecet akhirnya ditulung Jibril terus jadi banyu apa? Zamzam. Ono Hijir Ismail. Pinggire Ka'bah jenenge Hijir Ismail. Nabi Ismail itu jenenge cah cilik. Anak istu itu sangane ngon wedhus iku dicancang pinggire Ka'bah. Cara kowe saiki penistaan agama. Saiki ora iso ngaji. Dadi Ibrahim Ismail nak nyancang wedhus itu pinggire Ka'bah. Lah darane Hijir Ismail. Hijir itu batas kamar Ismail Nabi. Ya santai wae den. Dhisik ra ono kok penistaan. Saiki sithik-sithik gue ke penistaan. Zaman akhir, orang yang tulis la ilaha illallah terus, orang yang ngamen tahlilan. Sing tahlilan terus ora tau nulis. Sing nulis terus gak tahu. Jadi sing kritik tahlil juga harus penistaan agama karena mengkritik kalimat tauhid. Tapi aku ora jero-jero perkara. Cerita ilmiah ora sebut jero-jero. Wis seneng tukaran berarti bakat. Wah, iki mau ngomong ilmiah kok tenang.
Jadi wong sing proporsional. Jadi Hijir Ismail bisa ikut nyandang. Ya biasa. Nah, mulane terus dibatasi. Dibatasi mergo Hijir Ismail termasuk Ka'bah. Kuwatir nak wong tawaf mlebu Hijir Ismail. Iku tawaf rasa, berarti dene gak ngubungi Ka'bah tapi mlebu Ka'bah. Mulane kon muter jagane napa Hijir Ismail. Mulane ambek Arab Saudi pinter, sajane ana pintu loro tapi ambek askare sing sangka kanan ditutup. Kuwatir nek ora ditutup mlebu. Lah nang mlebu tawaf rasa mergo berarti tawaf ning jero Ka'bah. Padahal tawaf itu ngubengi Ka'bah. Berarti semua badan kita harus semuanya keluar dari Ka'bah. Paham ya? Jadi pengen ngaji. Mana berjanji wongnya alim alama sekarang. Terus alhamdulillah kitab-kitab maulid itu dikarang wong alim. Wonten sing dikarang Syekh Atibai, wonten sing dikarang Al-Barjani, wonten sing dikarang Habib sinten Ali bin Muhammad napa Al-Habsyi dari Sintudur. Niku namung sejarah Nabi. Lalu mangsa mugi. Semua bid'ah-bid'ah kowe ora artine ta ora. Wong iku cara diwaca, mari sing waca ngelek-ngelek padha ora paham, sing kritik ya ora paham, sing waca ya ora paham, sing mari. Cara mbok waca ya buku sejarah niku. Wa ba'du fa'aqul wa Muhammad bin Abdillah. Muhammad wa anake Abdul, wa putrane Abdul, wa putrane Abdul Muthalib. Abdul Muthalib di jeneng lain namanya Syaibah. Mulane ning gone Mekah ana babu Syaibah. Iku pintu sing biasa dienggo mlebu Abdul Muthalib. Mulane diarani babu Bani Syaibah. Mergo nama lainnya Abdul Muthalib wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Hisalus Ibnu Hashim. Wasmuhu Abu Murad. Terus ini mau sejarah. Terakhir yang paling pokok adalah wa adnanu bila roy bin intadzabil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismail nisbatuhu. Karena ketika Adnan jelas-jelas putune Nabi Ibrahim lewat jalur Ismail, berarti kerasulan Muhammad gak perlu diragukan. Mergo kesangsian Yahudi ku mergo nasabe. Saiki nasabe wis kecekel, bukti tenan putune Nabi sinten Ibrahim. Lah bukti Ibrahim pernah di Mekah adalah fi ayatum bainatum maqamun Ibrahim. Paham ya? Ya saiki terus misalnya makam Ibrahim dibongkar mau krono kuwatir sih. Terus apa-apa? Ini terus wonten ulama sak dunya niku protes. Dituruti, alhamdulillah dituruti. Akhirnya makam Ibrahim tesih Qubbatul Khadra ini apa? Tesih. Sing ora tesih namun pengajaran madzhabul dan itu terus kalah. Termasuk buyut kula akhirnya mulai niku. Wonten sing mati teng mriku. Ya mati wae rasa partai macam-macam. Mau takon, kenapa fokus? Kok intelijen wae. Mati wae. Senengane kok ribet napa? Senengane kok. Jadi iki bakat konflik. Dadi ono. Perang apik karo musuh kafir harbi iki bakat konflik. Lu kegiatan. Ora oleh kan wasuhu napa? Khoi. Wa astihu dzata bainakum Islam nek iso saling. Wong kula sing kecelok wong alim ora seneng tukaran ya kok ora pati ngalim seneng. Hobi temen. Jadi mending kula niku mau cerita secara ilmu. Nabi Musa yang nyekel tongkat, Tolut yang nyekel apa? Kula sakniki sebenarnya kula niku tengah-tengah, kula niku yo diake. Bapak niku yo ora wae dhewe, bapak nggih gurune. Kula saiki ra wani nganggo. Kula kode-kode tengah anak kula. Sebenarnya nek iki bapak kowe cum yo jarang. Wong zaman-zaman darane sirik ya Pak. Tapi nek ana kayu didol tak jel. Oh, nanggung nyate tangklang wis nganti suwi yo, misale payu 50 juta. Dina nyate ta piro? Misale mbek koncol lah. Piro? 50. 50. Berarti 1 juta wis cukup 20 dina. 20 dina, 10 juta. Wah, wakil lah wis kok nganti mati. Bon jelas ya. Lah rompi perang nggih ngoten, Nabi senajan to para pangeran, iku perang ora wedi dibaca. Ikhtiare ya kan nganggo baju rompi. Ben nek dibaca kena wesine. Gak sirik pisan. Ora percaya be apa, percayane be baju rompi. Sirik meneh. Orang protes. Wis Nabi para pangeran rompinan barang ora maca jal-jal ta Hizb Nasr. Mulane ngaji. Nabi Dawud wis nabi diwahyoni pangeran. Iku nggo nolak pedang ya kok nganggo baju besi. Ora terus lawaran.
Kok lambino kowe kok mati tenan. Aduh sangat kan terang kuwi ku angel. Sok tauhid, sok bijak, sok apa. Sing jelas sok ra roh iku akhire. Yo, mulai kesekom-rokom. Nabi Sulaiman ya iso terbang ngalor ngidul, tapi cara dohir tetep difasilitasi makhluk jenenge re. Angin sing tukang terbangno Nabi sinten? Sulaiman. Nabi Muhammad kekasih pangeran terbang ning langit yo nganggo fasilitas duro. Wah kok Allah iku wis duwe adat nak makhluk itu difasilitasi makhluk. Kene widadari, misalnya kene swarga enak mergo yang ngeloni widadari. Makhluk ta ora? Makhluk. Nek kula nurin dulang tauhid mbahmu. Piye-piye manusa iku piye-piye kadung makhluk. Nak kadung makhluk, fasilitasi ya rupa makhluk. Nggih mboten. Kowe wis kadung makhluk, kowe ngene iki kadung makhluk. Ning swarga lah kowe ya makhluk. Mane nek mate yo ngeloni widadari. Jarine piro? 70. Kapan soalnya pangeran kalau gak direncana nanti kayak yuk gelem balik ada tidak masuk rencana mergo kita kadung makhluk sebab itu kene kadung makhluk misalnya sholat ya madhep Ka'bah piye-piye makhluk ya madhep makhluk tapi hakikate madhep Allah mergo sing ngutus madhep Ka'bah iku saiki ke madhep Ka'bah mergo perintah sapa Allah tapi Allah ora nempat sing nempat makhluk maka dibikinlah simbol Baitullah rupane Ka'bah tapi tetap kita madhepe ning Allah ini wajah tu wajhiya lillazi fataras samawati wal tapi tetap salate mustaqbilal mergo kita kadung makhluk madhepe yo ning engko nang terus kowe salat madhep ngalor ngidul ngetan kulon kenapa Allah enggak bertempat jika tak jajal kabeh ya syarat paham jadi kita itu kadung makhluk maka yang bersinggungan kita ya paham gitu. Itu wong kudu ngaji tauhid ben proporsional. Nabi Musa masuk kekasih pangeran yo makhluk. Mulane difasilitasi mukjizat tongkat. Terus liwat segoro ben ora teles ya banyune dikeringno liwat. Aja kok pepe Nabi terus nyulurup tapi gak. Saya ngel-ngel malaikat sing ngatur sistem. Wis kok sing umume wong, napa? Nabi Musa itu para pangeran dikejar Firaun ya melayu. Orang kok pepe Nabi nang kejar. Ya melayu. Barang melayu tok laut merah bingung sampai pangeran didhawuhi sabet tongkatmu terus. Yo kabeh mangane ngaji. Sirok. Kok nganggur temen. Mungkin nak wiridan mantep la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in